Ani mama, ano? Fazil Nikari, ya. Neng ID IDB, ang mono ang lekar pura berenggia kebusia. Government party raw mirong ano sungai, mirong ano sai hunai. Apa mas sangai, ang mas hawo. Ani mama, ani bakisa. Ang berubah, ano tangwan ang baksa tangwan ang mama ke tangwan ang berubah, lokal ke tangwan ang berubah se ano ang hospital ma fiber ni karon ke ang tulo uya kamu uya apa dah neng rugi ya pasal lagi kok apa ano musak ai hospital lo thangui ba ang no sokai me ang engineer bungja ogil bungja hakim bungja ang neng hospital staff ro sakai me hospital khai toro borok no kamarong ka to basai me beka nyaro maka kaki ro ke ini neng kyo ro tam ka phangi angor gito himen ta bo parani seswan nini sini mo ke ha nini mo ke ani toro sadan do matia ko at ka saha ayune sen kunati jong ba kaham roi kong bo amta ha ke nui sam khina ta anga sa ka de bosung mane samane porisai khaipi ke nono bu ni salai tong bu yamo ke baida tuguine aron staff no hoi tong ke mo ka he aga bo khor sa ke khaipi ko ang hai bi khomai ke ya